Reit, noswaith dda. Croeso i chi gyd i ddigwyddiad Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn yr Eisteddfod Amgen. Steddfod Rhyfedd, Steddfod 2020, newn ni byth yn cofio hon, dwi'n siŵr. Teitl noswaith yw Ble mae'r menywod, un o'r weithgareddau ni'n wneud ar y cyd gyda yr Eisteddfod Genedlaethol. Cyfres o ddigwyddiadau sy'n edrych ar ôl menywod mewn cymdeithas ddoe, heddi a fori. So felly, mae hon yn rhan o'r drafodaeth yna. Mary Hughes dwi'n lywydd y Llyfrgell Genedlaethol ar hyn o bryd, a mae yna beder yn ymuno fi i drafod y pwnc yma. Cyn bod i ni cyflwyno nhw, pam ble mae menywod? Ond mae'n siŵr bod chi, rhywun fath o finne, wedi cerdded o gwmpas ambell i oriel, ambell i amgueddfa, wedi crwydro trwy ambell i archifdy ac edrych ar ambell i lyfr, a jyst gofyn y cwestiwn, wel yn y byd, lle mae'r menywod yn yr hanes yma? Mae pethau wedi gwella? Neu ydyn nhw? Dwi'n yn siŵr. So dyna rhan o'r drafodaeth yw, i ni wedi arfer cael hanes yn rhywbeth sy'n cael ei weld, a'i drafod, a'i gofnodi'n swyddogol trwy liged a thrwy iaith dynion. Ydy hynny yn newid, ydy e wedi newid, a ble ni'n mynd o fan hyn? Dwi nawr yn mynd i groesawu'r beder sydd yn ymuno fi heddi, a gyda ymddiriadau o wylod calon i'r beder ohonoch chi. Allen ni sgwennu traethodau am y beder. Dwi wedi bod wrthi heddi yn edrych ar eich biwgraffiadau chi, a mi allai fe gymryd y rhaglen i gyd, allai fe gymryd y digwyddiad i gyd. Ond, yn fyr iawn, gai ddechrau gyda Elin Jones, aelod Cynulliad Ceredigion ers 1999, wedi cymryd sawl a chwarae sawl rôl a chymryd cyfrioldeb am sawl portffolio eithriadol bwysig o fewn y cynulliad, ond wrth gwrs erbyn hyn, ers 2016, yn lywydd ein cynulliad cenedlaethol yma yng Nghymru. Wedyn, Efa Lois, arlunydd, person sy'n sgwennu blogiau. Tysach chi'n dweud 10 mlynedd nôl person sy'n sgwennu blogiau, fe sy'n syniad yr un ohono ni sy'n credu beth oedd y person yma wneud. I gwreiddiau yn Aberystwyth, ac o ddarllen dy hanes di, dwi'n sylweddoli dy fod ti wedi bod yn astudio pensaerniaeth a sylweddoli bod menywod jyst ddim yna o fewn y pictiwr, o fewn y proffesiwn, ddim yn cael eu cydnabod o rannu cyfraniad, a bod ti wedi penderfynu bod ti eisiau unioni'r sefyllfa yna trwy ymchwilio a chyhoeddi hanes menywod a gwneud hynna'n yn benna ar y blog Drydwen. Mae yna lot fwy i ddweud amdana ti, wyt ti'n arlunydd, wyt ti yn cyfrannu mewn gymaint o wahanol ffyrdd i wyliau fel tafwyl, ond mae'n siŵr wneud i sôn ychydig am dy hun wrth bod ti'n mynd mlaen. A wedyn Cydbwyso'n Lloyd Morgan, ymchwilydd, hanesydd, ysgrifenwraig, wrth gwrs, hefyd yn gyn-bennaeth llawysgrifau a delweddau gweledol yn y Llyfrgell Genedlaethol, so felly nabod y sefydliad yn dda'r sefydliad yn eich nabod chi. I chi wedi cyhoeddi'n helaeth ar bob math o bynciau, ond yn arbennig gwaith o gwmpas Gwen Jones, Claudia Williams ac hefyd Mary Lloyd Jones, menywod sydd wedi cyfrannu at fyd celf Cymru. Ac i ryw raddau yn arbennig gyda Gwen Jones wedi cael ei anwybyddu yn ei chyfnod ei hun. A'r pedwerydd sy'n ymuno ni, Catrin Stevens, ar un adeg wedi gweithio yn yr amgueddfa yn St Fagan, ac wedyn wedi bod yn bennaeth hanes Cymru yng Ngholeg y Drindod, eto wedi sgwennu'n helaeth ar hanes Cymru, yn arferion ni fel Cymru, yn y ddwy iaith, yn Gymraeg ac yn Saesneg, yn gadeirydd erbyn hyn, yn gadeirydd cenedlaethol Archif Menywod Cymru, ac y llynedd wedi cyhoeddi llyfr aruthrol bwysig, Hanes Menywod Cymru, 1920 i 60, a dwi'n deall bod hwnna'n ddarn o waith i ddechreuodd yn eich cyfnod chi fel llywydd Merched y Wawr, gweld yr angen i wneud y math na o waith, ac wedi cyhoeddi y canlyniad yn y llynedd, a mae'n ddarn lyflu o waith, mae'n anhygoel, mae'n cyrraedd bwydau menywod. So na'r beder sydd gyda fi heddi. Wrth bod ni'n cynllunio y rhaglen yma, neu'r digwyddiad yma, fe yfynwyd
i'r beder i adnabod un menyw bys nhw eisiau cydnabod mewn hanes. A dwi'n gwybod bod hwnna'n syniad wrthyn mewn ffordd, achos nid adnabod unigolion i ni, gymaint adnabod menywod yn ei cyfanrwydd o ran ei cyfraniad. Ond y dasg oedd i adnabod un, ac i ddweud wrthyn ni pam fysech chi yn dewis cydnabod rôl y menyw yna. A ddewn ni nôl ar y diwedd i siwt i gydnabod beth sy'n briodol. A Elin, dwi'n mynd i ddechrau, dy ti? Tasa ti'n gorfod dewis un, pwy fysa fe? Wel, dwi'n mynd i ddewis yr un sy'n ffigwr pwysig yng Ngheredigion ac hefyd yn genedlaethol, a dwi wedi eistedd mewn man penodol yn fy nghartre ar gyfer dangos delwedd o'r fenyw benodol yma i chi. Cranogwen yw hi. Mi oedd hi'n dod o Geredigion, o Bontgarreg a Llangranog, ac ar droad y ganrif ar 15 i mewn i'r 20fed ganrif, fe oedd hi'n wedi gwneud gymaint o fewn i bywyd hi yn y cyfnod yna pan oedd menywod ddim yn gallu cymryd rhan arweiniol yn ei cymdeithas, bydd hwnna mewn addysg, neu mewn crefydd, neu mewn ymgyrchu, ac fe fydd hi'n wneud y cyfan wrth gwrs yn rhedeg ysgol i forwyr ar lanebau Ceredigion, yn un o'r ychydig fenywod oedd yn cyfrannu mewn pilbyd yn y cyfnod hynny'n darlithio, nid yn unig yng Nghymru, ond yn yr America hefyd, ac yn ymgyrchu, felly nid yn y byd gwleidyddol dwi'n rhan ohono, ond yn ymgyrchydd cymdeithasol yn y cyfnod hynny, ac yn berson llenyddol ar ben y cwbl lot, fe oedd hi'n hynny hefyd, ac yn enillydd gwobr yn yr Steddfod Genedlaethol am farddoniaeth, ac yn un o'r cyntaf i gael hynny fel menyw, ac felly Cranogwen oedd ei henw barddonol hi, Sarah Jane Rees oedd ei henw hi, ac dwi'n meddwl oedd hi wedi cyflawni gymaint yn y cyfnod yna pan oedd menywod ddim yn medru a ddim yn cael ei derbyn mewn ffyrdd. Oedd rhywbeth bon o fod yn gwbl anhygol o unigryw am sut oedd hi'n gallu torri trwyddo yn y gwahanol feisydd yma i fyny y sylw, a dwi'n credu fod yn drenu bod ni ddim yn rhoi'r sylw mae hi angen erbyn hyn yma yng Ngheredigion ac hefyd ar lefel genedlaethol hefyd. Diolch ti, Elin. Diolch. Efa, pwy fysa ti'n dewis? O'n i wedi fel am hyn, mae'n eitha anodd yna fe. Dwi'n meddwl bod 70 menyw ar y blog sydd wedi gallu dewis rhan fwyaf ohonyn nhw, really. Ond dwi'n meddwl bod yn hyfryd pe bydd y pobl yn cydnabod ac yn dysgu mwy am Claire Denise. So, oedd Clara neu Claire Denise yn dod o Grange-town yn Gaerdydd. Roedd ei thad hi yn forwr o Barbados, ac oedd ei mam hi'n dod o Wlad yr Haf. A nath hi dyfu lan i fod yn bianydd jazz gwych. Bu oedd hi'n perfformio gyda Phyllis Sawale, Happy Blake, Leslie Hutchinson, ymhlith eraill, a gafodd hi fywyd cyffroes iawn. Son iddi unwaith, iddi perfformio mewn clwb yn Kensington, a teimlo anadl ar ei gwar, a nath hi droi ffen ac oedd yna lewpart ar denyn yn edrych i byw i llygad hi. A bu oedd hi farw yn 2002, a bydd jyst yn hyfryd bydd mwy o bobl yn gwybod amdani ac yn dathlu thalent hi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Crydwen, gafon ni chi nesaf, pwy fysa chi'n dewis? Wel, o'n i wedi meddwl, fel pawb arall, o'n i wedi meddwl, mae hynny'n mynd i fod yn anodd. Ac fel archifydd, dwi'n ymwybodol iawn, mae merched o'r dosbarth canol sydd fel arfer yn gadael archifa bod y teulu'n dewis cadw nhw. Ac dwi'n dod o deulu oedd yn 3/4 yn heulu wedi mynd yn ddosbarth canol yn gynnar iawn iawn. Ond mae yna un ochr i'r teulu lle oedden nhw'n aelodau dosbarth gweithiol, a fel mae'n digwydd oedden nhw yn dod o ogledd Ceredigion. Felly, dwi wedi dewis fy hen nain, Margaret Morgan, o Dre Taliesin, ac oedd hi, a mae bywyd hi yn nodweddiadol o ferched dosbarth gweithiol yn y cyfnod, ond hefyd mae'r beth sydd wedi goroesi amdani yn ddrych o beth yw'r anawstera wrth drio
ail ddarganfod bywyda merched o'r dosbarth gweithio. Oedd hi wedi priodi gwehydd drodd wedyn yn mwynwr yn y gwaith mwyn, a thi 4 mab hynna i lawr y gwaith mwyn a marw yn ei hugeinia. Oedd un ferch wedi mynd i weithio fel morwyn. Ond oedd hi yn rhywun oedd yn credu mewn addysg, ac oedd hi wedi dysgu'r meibion i ddarllen a hogi meddyliau nhw. Ac oedd y ddau ddenga wedi mynd yn wenu dogion, a felly oedd nhw wedi cyrraedd y dosbarth canol. A dwi'n meddwl oedd Cymru'n llawn o ferched fel Marged Morgan. A pwy sy'n cofio amdanyn nhw? A'r unig, triwch chi ffindio cofnodion ysgrifenedig. Mae gennych chi'r gofnodion swyddogol fel cyfrifiad, tystysgrifau marwolaeth ac yn y blaen. A ar wahân i hynny, mae yna deyrngedau iddi hi gan i 2 fab fenga yn y cylchgronau Wesleuaidd. Ond y ffynhonnell bwysicaf ôl yw traddodiad llafar. Ac oedd gen i hen fodryb wiresu Marged, oedd yn ymddiddori mewn hanes teulu, a nes i dreulio 5 mlynedd ola antigwennu, yn mynd i weld ti yn y trallwm, ac yn mynd trwy'r ffotograffa, ac yn gofyn pwy di hon, beth yw ei hanes hi. Ac felly, o'n i bai, a dyna lle dwi'n meddwl bod y gwaith mae Catrin ac aelodau eraill archif menywod wedi bod yn gwneud mor bwysig. Yn gyntaf, deffro meddyliau pobl i'r angen i gadw archifa. Ysdim ots pa mor ddistadl mae'r ddynas, mae hanes hi yn rhan o'n hanes ni i gyd. Ond hefyd, da chi, ewch, tra bod eich neinia a'ch mamau a'ch aunties yn dal yn fyw, ewch i siarad nhw. Mae merched yn cofio hanes y teulu lot yn well na dynion. Maen nhw'n treulio mwy o amser yn y tŷ, maen nhw'n siarad efo'r genhedlaeth ddydd, aml iawn maen nhw'n gofalu amdanyn nhw'n ei dyddio ola. Mae hyn yn ble i bobl fynd i gofio pobl fel Marged Morgan. Gwych, diolch yn fawr, Corydwen. Catrin. Wel, mae Corydwen yn adleisio popeth dwi'n credu ynglyn â hanes mewn gwirionedd, achos dwi'n ei ffindio'n anodd iawn i ddewis un menyw. Mae'r cyfan dwi wedi gwneud ar archif wedi bod i dynnu sylw at fenywod cyffredin, os oes rhywbeth beth i gael, ond y menywod yma sydd wedi bod yn ddi-lais, achos os nag oes ffynhonnellau gyda ni, fydwn ni'n sgwennu hanes o gwbl beth bynnag. Felly mae wedi bod y pwyslais wedi bod ar gasglu ffynhonnellau gyda lleisiau lawr y ffatri, menywod Comin Greenham, ac yn ddiweddar iawn, a flwyddyn yn ôl, a dwi'n mynd i sôn am un fenyw, yn ddiweddar iawn, ydyn ni wedi bod yn edrych ar y ddeiseb heddwch aeth i America yn 1924. Ac ond flwyddyn yn ôl, o'n i wedi clywed am y fenyw yma o gwbl, o'n i'n gwybod dim am y ddeiseb, ond wrth astudio a pharatoi ar gyfer Eisteddfod Ceredigion, a pharatoi sesiwn yr archif, o'n i wedi penderfynu bod ni'n pwysleisio hanes 5 menyw wahanol, ond o fewn 6 mis o'n i wedi cael gafel mewn 50 oedd yn heili sylw. Felly mae wedi creu chydig bach o broblem, a dyn ni'n mynd i dathlu nhw flwyddyn nesaf gobeithio. Ond y fenyw dwi'n mynd i sôn amdani'n arbennig ydy Annie Hughes Griffiths. Neu ddim yn cael ei galw am hob beth, Mrs Peter Hughes Griffiths, sydd yn gwbl adroddiadol o'r holl ddogfennaeth yn y cyfnod yma, neu weithiau mae'n cael ei chofio fel wraig T.E. Ellis, neu mam T.I. Ellis. Dyna yn y biwgraffiad o'n i. Mae hwnna sy'n dod gyntaf, a wedyn mae yna linell ar y gwaelod yn dweud bod ni'n ymgyrchydd dros heddwch rhyngwladol ac wedi bod yn cadeirio y Cyngor Cenhedlaeth yng Nghymru. Dyna sut mae'r hanes wedi cael ei gofnodi. Oedd hi'n ddynes arbennig iawn yn dod o Gwrt Mawr yng Ngheredigion, dyn ni'n gardis mawr mae heddi. A hefyd, os drychwch chi ar luniau ohoni, mae lluniau, nath i drefnu deiseb gan 392 o filoedd o fenywod yng Nghymru yn 1923-24. Sut ar wyneb y ddeiar digwyddodd hynna, trefnyddion ganddi wrth gwrs yn helpu, ond fi'n credu mae hi oedd yr ymgyrchydd felly. Ac fe eithbwyd ar ddeiseb yna draw i America i'w chyflwyno i Calvin College o'r Llywydd yn America i annog America i muno a Chyngor y Cenhedloedd. Wel, chymod dyna chi weledigaeth, ynddo? Mae lluniau honi'n dangos i fel menyw dal o sgeiddig, a mae rhaid i weid formidabl, ynddo? Gwisgo'n smart iawn, mewn costiwm a het ac yn y blaen. Mae'n berson
mae'r rhaid i ni, mae'n bwysig bod ni yn ei chofio, a chofio hefyd y disebwyr y menywod yma a lofnododd y feiseb a'r trefnyddion a drefnodd hyn yng Nghymru hefyd. Felly rhywun hollol newydd i fi, dweud y gwir, lle ni dewis lot o rei eraill, ond fi sydd gael y sylw heddi yn arbennig. Gwych. Un peth sydd yn haro i rando, wyt ti wedi sôn am 25 o fenywod sy'n mynd i gael eu cydnabod yng Ngheredigion. Mae Efa wedi sôn am 70 ar y blog. Mae nhw ym mhobman, i ni ym mhobman, a mae'r lleisiau ni'n dechrau dod i'r amlwg a'n hanesion ni. O edrych ar hanes menywod, beth sy'n cael ei ddweud trwy draw yw yn y 60au a'r 70au, ddechreuodd y broses yma o cydnabod ac adnabod yr angen i gofnodi hanes menywod. Catrin, dwi'n mynd i ddechrau dy ti. Ydy hynny wir? A'i fyna ddechreuodd e, neu... Roedd na haneswyr menywod cyn hynny, achos meddyliwch chi bod o Llyfrgell Fawcett wedi ei sefydlu nôl yn y 20au i gasglu hanes y rhyddfreinio menywod, ac roedd rai pobl wedi bod yn sgwennu hwnna. Ond dwi yn meddwl bod e wedi cychwyn o ddifri yn America ac yn Prydain, yn y marn i beth bynnag, yn y 60au hwyr, a wedi datblygu o hynny felly gyda'r Women's Lib, y mudiad yna'n arbennig, a gyda llyfr Sheila Rowbotham yn ogystal Hidden from History. Mae hwnna'n allweddol bwysig yn y cyfnod yna. Ac yn Cymru, dwi'n ni'n lawer iawn mwy araf yn datblygu, ond diolch byth am bobl fel i fi beth bynnag arloesreg arbennig iawn yw'r athro Deidre Beddoe. Felly fe hi disgyfru Women's History yn ganolog i'n dealltwriaeth ni, a yn yr 80au a'r 90au yn hwy'n gweithio. Yr athro Andrew John wedi gwneud llawer o waith ar ferchog hefyd, a Ursula Masson, mae hynna gyd yn rhan wedi bod yn allweddol hefyd i ddatblygu'r archif. A mae'r archif wedi ceisio mynd ar gwaith yma'n ei flaen felly. Ond dyna lle i fi beth bynnag, dyna lle mae gwreiddiau a llyfrau yn Cymru, llyfrau Deidre. Ond erbyn hyn, mae yna lawer iawn o'r eraill wedi ymddiddori yn y maes. Y hyn sy'n ymhoeni yw bod astudiaethau menywod fel MA yn Prifysgolion Cymru wedi diflannu oddi ar y cwricwlwm llwyr o'r Morgannwg, y Mangor, a na ferched ifanc disglair gyda ni'n astudio hanes menywod. Fyddwn ni y seminar diwrnod o blaen gan 2 merch ifanc sydd yn astudio hyn. Mae'r 2 yn gadael y maes nawr ac yn mynd i weithio mewn meysydd eraill fel y cyfryngau, achos os dim gwaith iddyn nhw yn y maes yna yng Nghymru. Felly, ni'n colli menywod ifanc hefyd sydd yn allweddol i fynd ar gwaith ma'n i blaen at y dyfodol. Ond ie, yn yr 80au, 90au yng Nghymru, ond mynd nôl i'r 60au yn gyffredinol. Cyrrydwen, allai ofyn i chi, beth sy'n angen gwneud felly i gadw yr astudiaethau yma'n fyw? Mae'n torri'n calon i glywed bod 2 o ferched sydd wedi arbenigo yn y maes yn symud i ffwrdd o'r maes. Wel, dwi'n meddwl mae un o'r problemau yw, wel, falle bod y rhaid ddim yn gweld hyn fel problem, ond fel datblygiad, sef ar ôl y twf gawson ni yn yr 80au, enghraifft dechrau'r 80au, o'n i a 2 arall yn rhedeg dosbarth nos athlethiaeth a merched yn Aberystwyth trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond o dipyn i beth wedyn ar ôl i'r cyrsiau gael i sefydlu yn y prifysgolion, fel oedd Catrin yn dweud, mi gafodd y cyrsiau hynny i hamsugno i gyrsiau am beth o'n nhw'n galw gender studies. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, mae gennych chi fath o queer studies a pethau fel hyn. Felly mae'r maes trafod wedi ehangu i gwmpasu yr holl agweddau ar sut mae rhyw ac yn y blaen yn ymwneud â bywyd cymdeithasol a'r safle chi yn y gymdeithas ac yn y blaen. A oes, mae eisiau wneud y pethau yma, ond y drwg yw bod gymaint o angen mwy o waith ar hanes merched, ac oherwydd i raddau y glastwreiddio sy'n digwydd yn y cyrsiau sydd yn ymwneud â rhywedd ac yn y blaen. Mae o'n mynd ar gorff. Ond problem arall, dwi'n meddwl, yw bod gwybod sut i fynd at y deunydd. Ac yn fama, gan mae'r llyfrgell sydd wedi trefnu'r sesiwn yma, dwi'n meddwl bod yna lot rhagor y gallif
sefydliadau fel y Llyfrgell a'r Amgueddfa a'r archifdau lleol, a'r holl sefydliadau yma sgynnon ni yng Nghymru, mae lot mwy allan nhw'n wneud. Fyswn i'n dweud bod na ddwy agwedd i hyn. Yn gyntaf, mae eisiau sicrhau bod y lefel catalogio yn ddigon manwl ac yn ddigon lletraws a thematig i bobl i allu cofnodi rhai o'r pethau yma. Ond hefyd bod y rhyngwyneb ar gyfer y catalog yn un yn hawdd i ddefnyddio. Na'n siŵr bod lot ohonyn ni wedi trio defnyddio, wrth dod o hyd i bethau, da ni'n gwybod bod nhw yno yn y llyfrgell, ond sut i ffindio'r cofnod. So dyna, mae cael yr arfau chwilio, os liciwch chi, yn fwy hygyrch, yn haws i defnyddio, yn fwy tryloyw. Mae hynny'n un peth. Ond y peth arall yw, o fewn y sefydliad i hun, o'n i'n lwcus pan ddechreuais i ges i brentisiaeth lle o'n i'n treulio rai blynyddoedd yn neud dipyn o bopeth. O'n i'n catalogio, o'n i'n ateb ymholiadau post, o'n i'n delio efo darllenwyr, o'n i'n paratoi arddangosfeydd. Felly ddwys i'n nabod y casgliadau ac yn dechrau gweld beth oedd yn y casgliadau lle oedd dim un mynegau yn dweud mae hynna'n ferched. Oedd rhaid i chi fath o wneud bach o feddwl lletraws. Ac dwi'n meddwl bod y ffordd mae'r staff wedi cael ei gorfodi oherwydd amgylchiadau ariannol a diffyg lefel staffio dros y blynyddoedd yma ers y 90au. Mae'r staff wedi gorfod arbenigo. A mae hynny'n golygu bod nhw ddim yn cael y cyfle yma i ddod i nabod bob math o gasgliadau fydden nhw'n meddwl yn mynd i edrych arnyn nhw. Ac mae hynny'n golygu wedyn bod y wybodaeth yn mynd ar goll, eto'r traddodiad llafar yw, ynde? Mae rhaid bod na gyfle i'r staff i blygu diddordebau ac wedyn bod hyn yn cael ei basio ymlaen ac i rannu gyda darllenwyr. Diolch, Credwen. Elin, ti eisiau dod mewn? Ie, o'n i jyst eisiau pontio rhyw gymaint rhwng beth mae Credwen newydd sôn am a Annie Hughes Griffiths nath Catrin ddewis ar y cychwyn. Dim ond i ddweud, Annie Hughes Griffiths wrth gwrs wedi arwen mynd ar petisiwn yma o Fenywod Cymru i Arlywydd America, wedi mynd ar fordaeth ar draws yr Atlantig i wneud hynny, wedi cadw cofnod dyddiadur o'r daith hynny ac o'r cyfarfod gyda'r arlywydd, yr dyddiadur hynny wedi bod ar goll tan rhyw flwyddyn yn ôl pan ffeindiwyd y dyddiadur yng nghasgliad naill ai un o'i dau wr hi, fi ddim yn siŵr pa un, yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac felly oedd e wedi cael ei roi mewn casgliad, mewn bocs, ac felly ddim wedi cael ei gofnodi fel unrhyw beth i wneud ar ddeiseb heddwch nag Annie Hughes Griffiths ar y pryd pan gyflwynwyd y dyddiadur i'r Llyfrgell ac wedyn wedi dod ar glawr yn fwy diweddar wrth i rhai bobl fynd i chwilio am Annie Hughes Griffiths drwy'r dynion yn ei bywyd hi yn yr casgliadau yn y Llyfrgell Genedlaethol. Felly mae'r dyddiadur yna yn amhrisiadwy o gofnod o'r daith yna rhwng Cymru a Washington i gyflwyno'r ddeiseb yna. Ond y peth o'n i eisiau dweud hefyd yn gysylltiedig â shwt i ni'n cofio, ymhrofiad i o fod yn ymwneud â menywod mewn gwleidyddiaeth, a wrth gwrs i ni wedi gweld y twf mawr yma mewn menywod yn cael ei ethol mewn i wleidyddiaeth ac i Senedd San Steffan a Senedd Cymru yn ystod yr 20 mlynedd diwetha yma, rhyw 7 o fenywod dwi'n meddwl oedd wedi cael ei ethol i Senedd San Steffan yn y cyfnod yna rhwng 1918 ac 1997. Dim ond 7 o fenywod dros yr agos i ganrif yna, ac wedyn yn yr 20 mlynedd diwetha mae dros 140 o fenywod wedi cael ei ethol yng Nghymru, felly ni wedi gweld newidiaeth enfawr yn hynny o beth. Ond ymhrofiad i yw fod y dynion yn cadw dyddiaduron ac yn sgrifennu cofiannau am ei gwaith ei hunain mwyn sicrhau fod hanes yn ei cydnabod i cyfraniad bach nhw ambell waith, ond mawr rhai ohonyn nhw wrth gwrs. A'r menywod dwi'n nabod, os ydyn nhw unrhyw beth fel fi, mae cof nhw'n wel, mae pethau arall yn nhw'n wneud, ac dwi ddim yn cadw dyddiadur. Felly mae yna lot fawr o fenywod sydd jyst ddim yn meddwl fod e'n rhywbeth pwysig i wneud i gadw'r dyddiadur yna, i gadw'r archif, i feddwl am beth i sut mae
pobl y dyfodol yn mynd i gofio cyfraniad y menywod ar y pwynt yma. Ac felly, wrth gwrs, fe nath y Senedd wrth gofnodi'n 20 mlynedd ni o ddatganoli, mae gyda ni gynllun mewn partneriaeth gyda Archif Menywod Cymru i archifo o leia archifo gwaith papur wrth gwrs, ond cofnod llafar hefyd yr menywod o y profiadau hynny a'r cyfraniad hynny mae'r menywod wedi wneud i'r 20 mlynedd gyntaf o lywodraethu ar lefel genedlaethol yng Nghymru. Felly mae menywod yn gyndyn, ddim yn gyndyn, ond ddim yn gweld e fel blaenoriaeth yn y ffordd mae rhai dynion yn lygo meddwl bod rhaid nhw ddiogelu i enw da am y ganrif i ddod. Mae menywod yn rhif isyn neu bethau sy'n bwysig. Mae ddim yn blaenoriaeth i fenywod i feddwl am hynny. Efa, gai ofyn rhywbeth i ti? Fe ddywedodd Cridwen bod ni wedi colli rhywbeth wrth bod astudiaethau menywod wedi mynd yn rhan o astudiaethau amrywiedd a'r byd fwy cymhleth yna. Ti'n meddwl bod ni wedi colli rhywbeth yn y broses yna? Mae'n anodd gwybod, dwi rili ddim yn arbenigo yn y maes, achos fel athro ni, mewn iddo fe, dwi ymhensyniaeth mae fy ngladdau i. Ond dwi'n credu falle bod pobl, mae'n dod o'r cyfryngau cymdeithasol lot mwy, a mae hwnna wedi bod yn ffordd falle ble mae pobl yn rhannu mwy. A hefyd mae lot o lyfrau wedi cael eu cyhoeddi yn y blynyddoedd diwethaf i blant yn benodol am hanes menywod. Mae fe'n tueddol i fod yr un menywod falle sy'n cael ei trafod yn y llyfrau nhw. Ond hefyd i ategu pwynt Cydbwyso'n a pwynt Elin, really. Dwi yng nghanol ysgrifennu nofel raffeg sy'n ymwneud â menyw o hanes Cymru. A dwi wedi sylweddoli dros y lockdown bod modd gwneud rhywfaint o ymchwil dros y we trwy ddefnyddio fel Welsh Newspapers Online a adran jwrnal Llyfrgell Genedlaethol ac yn y blaen. Ond mae'n dal i fod fel bydde fe'n wych pe bydde yna fwy o wybodaeth ar gael. Yn ywedig yn y byd presennol, ble pobl methu fynd i archifau i edrych. Ydyn ni'n cael gofyn pwy yw'r person sydd yn destun y llyfr? Ie, wel, mae fe yn ymwneud â fel canau oedd yn godwraig pwysau yn yr oes Victoria. Difyr iawn. O le oedd hi'n dod? Yn ôl beth oedd hi'n dweud wrth bobl y fenni. Reit. Dwi'n gobeithio cyhoeddi. Sa'n siŵr, mae nofel raffeg, dwi'n meddwl, yn fwy o dasg yn ag o'n i'n meddwl bydde fe yn y lle cyntaf yn ysgrifennu. Ond, ie. Dwi'n gwych. Elin, wyt ti wedi sôn am yr hyn mae'r Llywodraeth neu'r Cynulliad yn wneud ar hyn o bryd o ran cadw cofnod o brofiadau menywod. Mae Cydbwyso'n wedi sôn am rôl Llyfrgell, mae rôl yr amgueddfa. Beth yw'r rôl Llywodraeth Cymru yn hyn o beth? Neu dim o gwbl? Os na gyfraniad dylen nhw fod yn wneud i'r math yma o drafodaeth? Wel, y rôl amlwg gychwynnol yw wrth ni wedi sôn eisoes am ddysgu hanes yn ydyn, a cadw hanes a dysgu hanes, ac felly mae'r cwricwlwm a'r drafodaeth ynglyn â beth yw cynnwys y cwricwlwm a os yna fwy o arweiniad oddi wrth Lywodraeth ganolog i beth yw cynnwys cwricwlwm sydd yn ymwneud â hanes Cymru, hanes menywod yng Nghymru, hanes bobl ddu yng Nghymru, a os angen fwy o arweiniad cenedlaethol ar hynny. Mae'r mesur newydd ar y cwricwlwm yn mynd drwy'r Senedd wrth fod ni'n siarad, i ddweud y gwir, ac felly fe fydd y drafodaeth yma ynglyn â hanes Cymru, achos mae'n drafodaeth sydd yn weddol o fyw am sawl reswm ar hyn o bryd. Fe fydd y drafodaeth yna'n rhan o'r drafodaeth am y cwricwlwm i'r dyfodol, achos fi'n siŵr fod ni gyd fan hyn wedi eistedd mewn gwersi hanes, a hyd yn oed os o'n i'n cael ychydig o hanes Cymru yn y gwersi hanes lefel O neu lefel A yna, dynion nhw'n bregethwyr mawr y diwygiad Methodistaidd, rhai o'r dynion hynny dwi'n cofio eu enwau nhw, dwi ddim yn cofio fod ni wedi cael ynnysgu neu sôn am unrhyw fenyw o Gymru yn ystod y cyfnod pan nes i hanes lefel A o gwbl. Ac felly, mae eisiau rhywfaint o
arweiniad ar hyn, achos dwi'n gallu newid dros nos yna di. Mae eisiau fforddiant ar yna athrawon ni ail hyfforddi rhyw gymaint ar beth yw'r cynnwys y cwricwlwm hynny a siwt i ni'n creu unwaith eto, neu dyrchafu y menywod hynna o fewn yn hanes ni, oherwydd maen nhw wedi cael eu cuddio. Mae haneswyr y gorffennol wrth gwrs dynion wedi siarad am eu cyfoedion dynion yn nhw wrth fy nhw'n sgrennu am yr hanes hynny. Ac felly nid oherwydd fod y menywod ddim yn bwysig yn yr hanes oedd e, p'un oedd yn Cranogwen yn mynd i ddarlithio yn yr Unol Daleithiau, neu oedd yn menywod yn gweithio mewn ffatri wlân yn Nyffryn Teifi, beth bynnag oedd yr hanes hynny, oedd menywod yn rhan ohono fe, dim ond fod e ddim wedi cael ei gofnodi wrth gwrs yn yr un ffordd. Felly mae angen ail ddychmygu hynna, neu ail, dim dychmygu yw'r gair cywir i ddefnyddio yng nghyd-destun trafodaeth ar hanes, ond mae ail ddyrchafu y menywod o fewn yr hanes yna sydd angen i'w wneud. Un o'r pethau sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn diwetha yma yw codi ymwybyddiaeth trwy yr ymgyrch Me Too, lle mae menywod wedi bod yn sôn am eu hanes nhw a'r ffordd maen nhw wedi cael eu trin fel menywod. Odi hwnna wedi bod o gymorth i greu'r ymwybyddiaeth yma ynglyn â menywod, neu ydy wedi creu trafferth mewn gwahanol ffordd? Pwy sy'n eisiau dechrau? Elin, beth ti'n meddwl? Wel, dwi'n sicr ddim meddwl fod wedi creu trafferth, dwi'n meddwl fod wedi bod yn gyfraniad positif iawn i amlygu y ffaith fod gormod o fenywod wedi gorfod teimlo fod nhw'n gorfod cadw'n dawel am beth oedd yn ymyrraeth rhywiol arnyn nhw, neu hyd yn oed just teimlo yn annifyr oherwydd fod dynion yn eu trin nhw'n wahanol ac yn siarad yn nhw'n wahanol ac yn ceisio defnyddio'u pŵer nhw i gymryd mantais o fenyw mewn sefyllfa weithlen enwedig, ond yn ehangach na hynny mewn cymdeithas hefyd. Dwi'n meddwl fod e hefyd bod yn ddefnyddiol i fenywod unwaith eto i gydweithio ac i gydrannu profiadau ac hefyd i fod yna i gefnogi i gilydd, hyd yn oed pan mae pethau falle dal yn digwydd mewn gweithlefydd neu mewn sefyllfaoedd, fel bod yr menywod hynny, fel fod pawb yn just peidio caniatáu y pethau yma ddigwydd hyd yn oed ar y lefel mwyaf diniwed mewn dyfnodau pan mae'n digwydd mewn tafarn hyd yn oed a mae rhyw ddyn yn dweud rhywbeth sy'n gwbl amriodol a anerbyniol mewn unrhyw sefyllfa, mae rhaid i ni atal y beth sydd wedi cael ei alw'n banter yma yn dyfe, achos mae hwnna fel yn rhoi, os ydy ni fel menywod yn caniatáu y banter yna i gario ymlaen hefyd, yna mae rai dynion yn mynd i fod yn mynd yn bellach ac yn bellach, ac felly mae'n gyfnod, dwi'n meddwl, le mae menywod yn gallu uno gyda'n gilydd mewn rhyw ffordd o zero tolerance yn dyfe, fod ni gyd yn penderfynu ar y cyd gyda'n gilydd fod hyn ddim yn bosib a ddim yn dderbyniol rhagor. Ac mae pob un ohono ni, hyd yn oed rhai fel fi sydd ar y cyfan ddim wedi wynebu rhai o'r sefyllfaoedd yma, yn gorfod teimlo'r cyfrifoldeb i fod yn just yn herio fe bob tro unrhyw le i ni weld e. Dyw e ddim yn ffordd i gynnal y cyfartaledd i ni moyn gweld rhwng dynion a menywod mewn cymdeithas. Os ga i ddod mewn y fanna, beth sydd dwi'n ffindio'n braf ynglyn â'r mudiad yma yw bod nhw'n mynd yn ôl at mewn ffordd y slogan oedd gynnon ni yn y 70au, the personal is political, a'r syniad yma o gydweithio efo merched, peidio gweld merched eraill fel rhyw fath o her neu rhyw gystadleuaeth, ond bod ni gyd yn cael ein gormesu mewn gwirionedd gan y gymdeithas, gan gymdeithas patriarchaidd. Ac mewn ffordd, da ni fel Cymru esa, hynny yw merched yn siarad Cymraeg, da ni'n cael hyn, da ni'n cael y broblem yn ddeiblyg yn sydan, oherwydd da ni'n cael y bobl sydd yn dim ond joc oedd o cariad, ond hefyd mae'r pigo ar yr iaith Gymraeg a'n diwylliant ni ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl bod na le gyplysu
y ddwy broblem yna gyda'i gilydd o fewn y disgwrs gyhoeddus yn ein plith ni yn y Gymru Gymraeg. Ac unrhyw beth ni ddysgu o Black Lives Matter? Wel, mi ddaru ni ddysgu o Black Pride yn y 60au, do. Achos oedd hynny, o'n i'n gweld hwnna fel rhywbeth oedd, o'n i'n yn 60au yn y 60au, a dwi yn cofio oedd nifer o bobl yn neud y cysylltiad rhwng y mudiad hwnnw, y Black Pride yn yr Undaleithiau, a'r ymgyrchoedd iaith. Na, da ni ddim yn israddol, a da ni ddim yn mynd i ymddiheuro am beth ydyn ni. Da ni'n mynd i gymryd balchder, a da ni'n mynd i trio bod yn hyderus a camu allan i'r llwyfan a deud drychwch, da ni yma. Dwi'n credu, cytuno gyda Cydwen, dwi'n teimlo bod yr ymgyrch na wedi rhoi hunan hyder i fenywod, i sefyll ar y traed ac i ddatgan beth sydd wedi digwydd iddyn nhw a'i profiadau erchyll nhw yn llawer ffordd. Mae eisiau i ymestyn hwnna allan llawer ehangach, fel bod yn rhoi hyder hefyd i'r rhai sy'n dioddau o drais gandrin domestig yn ogystal, achos mae hwnna'n broblem enfawr, dwi'n meddwl, sy'n cael ei chuddio nid yn unig o safbwynt corfforol, ond emosiynol ac ariannol, yr holl agweddau yna. A dwi'n meddwl bod eisiau hynna, bod eisiau ymestyn allan fyna. Ond dwi hefyd yn meddwl bod yr ffaith nawr bod menywod yn sôn am bethau fel PMT, y mislif, y menopause, yr holl bethau yma mor agored yn edrych na pan o'n i'n ifanc, wel oedd neb yn dweud gair wrthych chi am ddim byd o'r math. Ac felly mae hwnna'n werthfawr iawn, mae'n rhaid hynna'n hyder mewn menywod fel menywod, bod gyda nhw bod gwerth i'w bywydau nhw yn sicr a bod gwerth mewn gwirionedd mewn cofnodi'r hanes hwnnw. Dwi'n siŵr ydy'r Me Too wedi cyfrannu at gofnodi hanes menywod, y dweud y gwir. Mae'n rhy gynnar falle i ddweud hynny, ond mae sicr mae'n le i wrthio hynny, dwi'n meddwl, i gael y cofnod o'r cyfnod yn ogystal. Sut effaith mae wedi cael yn y tu, Efa, Me Too a Black Lives Matter? Dwi'n credu o ran stwff Black Lives Matter, dwi wedi bod yn defnyddio fe'n gyfryngau cymdeithasol, fe'n hyfryd Instagram ac yn y blaen i rannu rhywfaint o wybodaeth. Dwi wedi creu cwbl o adnoddau trwy gyfryngau'r iaith Gymraeg ar fraint pobl gwyn, brygytwydd pobl gwyn, hiliaeth systemig. A nes i hefyd wneud cyfres o adnoddau o dan y teitl Mae angen i ni drafod hanes Cymru a chaethwasiaeth ar ôl hanesyddol pobl o Gymru mewn systemau hiliol. A oedd hwnna'n gyfres i gychwyn oedd yn cwmpasu 37 peth i bobl mynd i ymchwilio a fath o'r rhestr darllen o pethau oedd pobl wedi sgwennu i bobl fynd i edrych amdanyn nhw, achos just pethau erchyll dyn ni ddim yn gwybod amdanyn nhw fel hanes Henry Austin Saron Company, hanes hiliaeth systemig yn Ocia Caerdydd, hanes y Cymru a'r Rhyfel Cartref America. A wedyn pethau sydd wedi cael ei trafod ychydig yn fwy dros wythnos y diwethaf fel y teulu Pennant, Sir Thomas Picton, Barty Ddu, a wedyn hanes Captain Thomas Phillips Aberhonddu, oedd yn gapten ar long caethweision yr Hannibal, a bu farw 47% o'r caethweision oedd ar y llong yn ystod y siwrne. A dwi'n meddwl wrth drafod y pethau yma ar y cyfryngau cymdeithasol, mae fe yn gyfle i godi ymwybyddiaeth, yn enwedig trwy gyfryngau Gymraeg, efallai codi ymwybyddiaeth o'r ffaith bod pobl o Gymru a pobl oedd yn siarad Cymraeg ar ôl yn y system yma ac yn y peth yma, a dwi'n credu efallai bod hanes Cymru, yr hanes Cymru rydyn ni wedi bod yn ei drafod, ddim o reidrwydd, wel, yn sicr ddim y stori lawn, rydyn ni'n gwybod hwnna eisoes, ond bod yna angen i ni gydnabod hyn rili mwyn deall ble yw lle Cymru yn y byd a ble yw lle pobl o Gymru yn y byd. Mewn o hynna, mae yna agwedd yn amlwg, mae yna agwedd negyddol iawn i gysylltiad Cymru a chaethwasiaeth, ond mae yna agwedd hefyd, weithiau, positif neu chadarnhaol. Yma yn Abertawe, dyn ni wedi bod yn ymgyrchu yn dawel fach, ond dim yn llwyddiannus, i gael plac glas i fenyw yr enw Jessie Donaldson. Nawr, oedd hi yn byw yn yr 4yd ganrif ar 15, roedd hi yn dod o Abertawe, yn byw yn Abertawe ac yn perthyn i deulu oedd yn gweithio'n galed iawn dros fudiad gwrth caethwasiaeth. A mi aeth hi draw i America
hiaith eili, a mi fydden nhw'n cynnal tai diogel yna i gaethweision oedd yn ffoi, oedd yn byw yn Cincinnati a draws y Mississippi yn dianc o'r de i'r gogledd yn y cyfnod yma. O'n i'n dyn nhw'n ymgyrchu am hwn, ys tipyn a sôn ac yn y blaen yn cael dim sylw o gwbl. Sydyn iawn, mae Cyngor Abertawe wedi gweld hwn a wedi gweld y pwynt a mae'r plac yn mynd lan iddi ym mis Medi, mis Hydref, oherwydd mae'n berthnasol, maen nhw'n gweld e'n bwysig nawr bod plant Abertawe a plant Cymru wrth gwrs yn dysgu amdani hi. Gobeithio mae dim just tick in the box yw hwn. Dyna sy'n ynghyfeidio i rywfaint, ni'n ticio boxes ac yn symud mlaen yn dynnu at rhywbeth arall. A mae hwn yn faes pwysig iawn, dwi'n meddwl, bod yn rhan eto o'n cwricwlwm ni yn yr ysgolion. Diolch Catrin, llwyddiant. Ar ddechrau y digwyddiad yma, fe wnaethon ni sôn am y menywod fysych chi eisiau dathlu ac eisiau cydnabod eu cyfraniad nhw. Dwi'n mynd i orffen y digwyddiad trwy ofyn siwt, be sy'n gydnabyddiaeth o'r unigolion a'i plac glas, a'i cerflun ar sgwar, Llandeilo, Gyfyrddin, Llambed. Siwt i ni'n cydnabod cyfraniad menywod? Beth yw'r ffordd? Siwt fysa Elin, Cranogwen, siwt ddylen ni fod yn ei chofio hi a'i chydnabod hi? Wel, am I gwaith a'i chyfraniad wrth gwrs, yn ffodus iawn mae Jane Aron wrthi yn sgrifennu cofiant mawr i Cranogwen, ac felly fe fydd hwnna'n gyfraniad urddasol iawn i hanes ac i gofnodi hanes Cranogwen. Ond mae gyda fi fy uchelgais hefyd i gael rhyw gofnod gweledol o Cranogwen pyn yn Llangranog, Pontgarreg yn yr ardal yna. Oedd Cranogwen wrth gwrs yn un o'r 6 menyw oedd ar y rhestr fer ar gyfer y Cof Golof. Mae'n arbennig o Betty Campbell, menyw ddi o Gaerdydd, nath ennill cystadleuaeth y bobl ar hynny, ond dwi eisiau gweld fod yna gelf yn cofnodi Cranogwen hefyd yn Llangranog, achos os ga i ddweud yn ddiweddar iawn nes i weld bedd Cranogwen unwaith eto yn fynwent yr eglwys yn Llangranog, ac mae'r bedd a carreg fedd sylweddol yna. Ond wedyn mae yna leoliad, mae'r gymuned yn lleol falle'n ystyried ar gyfer darn o waith celf i gofio Cranogwen, sef rhyw ardd atgoffa, ddim yn bell o'r eglwys, ac mae'n leoliad bendigedig a gobeithio fydd yna gynllun i godi darn o waith celf. Yr unig berson sy'n cael ei gofnodi yn yr ardd yna ar hyn o bryd yw plac i Edward Elgar, oherwydd oedd Edward Elgar yn ymwelydd cyson, mae'n debyg, a Llangranog, ac wedi cael ei ysbrydoli i sgrifennu rhai o'i ddarnau mawr yn Llangranog. Felly mae yma yng Ngheredigion ni'n cofnodi ymweliadau Edward Elgar ond ni ddim yn gwerthfawrogi, dyrchafu, dathlu cyfraniadau menywod mor fawr a Cranogwen. Felly mae hwnna'n un uchelgais sydd gyda fi does dim rhaid i fe fod yn gofgolof, yn carreg caled, ond rhyw fath o waith celf sydd yn dal ysbryd y fenyw yma, oherwydd oedd hi'n fenyw arwyddocaol iawn yn ei dydd. A tu hwnt i'w dydd. Oedd. Efa, sut fysa ti eisiau cofio Clara Dennis? Dwi'n credu mae rhywbeth gweithredol, falle bydde y ffordd orau o'i chyfhau hi, bod hynny'n ysgoloriaeth neu falle enw gofod perfformio ar ei hôl hi. Rhywbeth oedd yn cynnig cyfle i genhedlaeth o bobl ifanc wneud pethau falle bydde dim modd iddyn nhw wneud fel arall oherwydd diffyg cyfleoedd. Neu, o fod wedi meddwl am be mae Cydwn wedi bod yn gweud, dwi'n credu bydd e'n ddiddorol iawn i gael rhyw fath o archif o hanes jazz, falle, neu o hanes rhyw fath o sîn gerddorol yng Nghaerdydd, efallai, sydd ddim yn cael ei drafod cymaint o hynny, yn ymwedig trwy gyfrwng y Gymraeg. A'i leoli yn y canolfan mileniwm lawr yn yr ardal lle oedd y gymuned yn mor gryf ar un adeg. Mae'n archif jazz yn Nghymru, mae'r rod. Yn Abertawe, yn gysylltiedig â Phrifysgol y Drindod, yn dweud y gwir, felly mae'n le iddo fe yn hwnnw sy'n ni'n tybio. Hwna gyfle, Efa. Cydwen, Margiad Morgan.
Wel, fel ddudais i ar y cychwyn, dewis i gynrychioli merched y dosbarth gweithiol o'n i, ac yn benodol merched y cymunedau gwaith plwm yn yr ardal yma. A pan wyth i fyw yn y tŷ yma, 38 o flynyddoedd yn ôl, oedd dal merched yn byw lawr ym Mhontryd y Groes, oedd wedi gweithio gyda'r diwydiant yma, beth o'n nhw'n galw gweithio'r fflwrin, sef oedden nhw'n sortio ac yn golchi'r gwaith mwyn pan oedd o wedi cael ei godi o ddaear. A be fyddwn ni'n licio gweld yw astudiaeth, rhyw hanesydd ifanc yn mynd ati i edrych ar fywyd y merched yma yn yr ardaloedd fel Pontryd y Groes, fel Taliesin ac yn y blaen, ac yn cyhoeddi llyfr. A mae yna luniau i gael, oedd yna ffotograffwyr yn Hal y Bont a Tryddol ac yn y blaen. Dwi'n siŵr gallwn ni ffindio mwy o luniau o'r merched yma. Ac i dalu teyrnged i'r bywydau caled a anghofiedig o'r gymuned honno. Ac o'na i byw yn y tŷ hwn hefyd. Iawn. Catrin, Annie Hughes Griffiths. Ie, dwi'n siŵr mae'r hyn fydde hi eisiau, bydde bod ni'n ymgyrchu dros heddwch rhyngwladol fel menywod o hyd. Mae hwnna'n bwysig iawn. Dwi'n meddwl, mi roedd y ddeiseb wreiddiol yn sôn am bethau eraill hefyd, ond yn sôn am ddileu masnachu menywod a phlant, sydd mor berthnasol heddiw, a hefyd dileu y farchnad gyffuriau. Felly, roedd gan ddiweledigaeth fawr. Dwi ddim yn siŵr dwi ddim o blaid cerfluniau fel ni, ond mi gyfnogau Cranogwen wrth gwrs. Ond byddwn ni'n teimlo, falle bydd yna blag glas iddi, ond mae yna lyfr yn mynd i ddod allan fel rhan o'r peth ni'n gwneud ar hyn o bryd i gofio'r ddeiseb. Mi fydd hwnna gobeithio allan ebyn 2024 i ddathlu canmlwyddiant. A mi fydd e'n sôn am yr holl ymgyrchoedd heddwch yn yr 20th ganrif gobeithio, nid jyst yr hanes y ddeiseb heddwch fawr yn 1924. Felly dyna byddwn ni'n gobeithio. Ac wedi gwrando ar y bedair ohonoch chi, dwi wir yn teimlo bod yna le ni adfer astudiaethau menywod yng Nghymru. Mae'r siop drws y siop wedi cael yn rhy gynnar, a bod yna gymaint o waith sydd dal angen i gwneud o ran deall unigolion a chymunedau ar ôl menywod. Cyrydwen yn sôn am y diwydiant plwm. Mae yna gymaint i'w studio hefyd o ran menywod mewn amaethyddiaeth yn y ganrif ddiwethaf yn ystod cyfnod y rhyfel yn benodol a chyn hynny. Falle mai dyna ddyle fod yn penderfyniad ni fel pimp, bod ni'n cyfarfod eto yn Tregaron ym mhen blwyddyn a gweld os modd mystyn astudiaethau menywod yn ein prifysgolion ac yn colegau a'n sefydliadau addysg. Ac hefyd, bod y Llyfrgell Genedlaethol a'r Amgueddfa a'r Archif Menywod yn dod at ei gilydd i ymgyrchu dros hyn. A'r archifdau lleol hefyd. Mae nhw'n gwneud gwaith pwysig iawn ac yn aml iawn dyna'r lle amlwg i bobl i fynd i chwilio, ond hefyd os nhw'n edrych am gartra i'r archif atiliol. Diolch yn fawr iawn i'r bedair ohonoch chi. Dwi wedi mwynhau. Mae biti ni fyswn ni gyd gyda'n gilydd yn rhywle, ond mae hon wedi bod yn drafodaeth ddiddorol iawn. Diolch o galon i'r bedair ohonoch chi, a newn ni gwrdd eto yn Tregaron ym mhen blwyddyn.